Bulusan Agri-Market, binuksan para sa pagdiriwang ng Tourism Month sa bayan ng Balete. May detalye sa balitang yan si Raymar Chedasio. Ngayong araw, binuksan na sa publiko ang Biernesan Agro Market, kung saan samot-saring mga paninda ang nakalatag na nagmula pa sa iba't ibang barangay ng Balete. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Tourism Month ngayong taon, ibinida ng mga Baletenhon ang kanilang mga ipinagmamalaking produkto na mabibili dito sa Enchanting Park B. Rodriguez Street. Sari-saring mga paninda ang makikita tulad ng gulay, prutas, delicacies at marami pa. Nagmula pa ang mga nakalatag na mga produkto sa iba't ibang mga barangay. Ayon kay Balete Mayor Dexter Quilizo, ang Biernesan Agro Market ay taon-taong isinasagawa sa bayan upang bigyang halaga at matangkilik ang mga produkto ng mga magsasaka. So raya nga ginapadayon gihapon it aton nga munisipyo, ro raya nga programa hay ha-prove naton nga during the hardest of times hay nakabulig sa atong pumueuyo. So what more nga makaron nga nagtawhay, ag mas manami ro pagbaton sa aton ngara nga revitalization mga programs hay kanami ro impact sa aton nga mga farmers, ag hikikita naton nga mas nagabalik sanda makaron sa pagpanguma ag pagtanom it mga mad-ayad nga produkto iya sa atong banwa. Ayon naman kay Vice Mayor Patrick Lachica, malaki ang maitutulong ng naturang programa sa mga magsasakang Baletenhon. Mahambal namon nga mabahoe kara ro ana nga impact, no? Kon siin ngani hay bukon eamang it sa pag-promote namon sa amon nga tourism o sa amon nga mga events pag-abot iya sa banwa it Balete, but do impact kara hay direkta mismo sa aton nga mga farmers, no? Kasi sanda mismo ro naga-market, ag sanda mismo ro nagadirekta it pagsungbil, no, it ana nga produkto. Labis naman ang pasasalamat ng mga magsasaka na nakilahok sa programa sa tulong ng lokal na pamahalaan. Nagapasalamat gid ako sa pamunuan it banwang Balete nga nagpatigayon ko rayang Biernesan. Sa pagpanguna ni Mayor Dexter Calizo, ag especially sa amon nga Vice Mayor, Vice Patrick Lachica, nga sanda gid kara ro nagpatigayon o sanda gid ro nagmotibar nga mapasadya ro banwang Balete pinaagi sa Biernesan. Mabahoe gid nga pasalamat do amon sa raya nga Biernesan dahil ngani nga ra amon mga produkto sa tanan nga barangay, hidaea gid namon iya ag makakwarta kami sa raya nga mga baligya namon. Ang aktibidad na ito ay hindi lamang para ipagdiwang ang Tourism Month, kundi pati na rin tulungan ang mga farmers na ibenta ang kanilang mga gawang produkto. Mula dito sa Enchanting Park, Balete, Raymar Chedosio para sa Kalibo Cable News.